Selâm aleyküm! Bugün biz yapacamız qabaqlı qonfetler. Bizge kerek qabaq ve bal. Qabaq bizde nasıl tüste? Portaqal. Adam portaqal tüste bizde bar hurma ve mandarin. Qışta pek faydalı meyvalar. Başlaymız. Birinciden biz qabaqnı yufaçıq keseçlerge kesemiz. Soñ onı tavağa qoyıp, balnen yağlaymız. Şimdi tavanı.